Hai! Hi guys, welcome back to Laura Alsis, Laura Alsis. Hai guys, jadi agora ha'u atu limpeza jerál, limpeza kos laran. Agora ha'u atu pinta tiha lai kos, hotu tau fali kór mutin ba sih. Kos mós ladún luan ida, só ke kolen. Fatin mós agora sabraut loos. Ha'u-nia jerawat mós rua ida, rua. Komprende de'it ona jerawat mós hanesan ne'e tanba saida, feto ne'e guys. Hotu hanesan ne'e, agora imi haree, ha'u-nia kuartu laran agora hanesan imi haree to'ok. Fo'er para mate. Tanba ohin sobu buat barak, atu halo ulang fali. Intinya renovasi lah. Mós la rasik loos renovasi ida sih. Limpeza jerál hanesan biasa de'it. Ne'e imi hakarak haree. Hai guys, jadi ne'e mak ha'u-nia kuartu laran. Agora hanesan ne'e fo'er, foin limpeza. Limpeza hela. Ai, ne'e fo'er para mate. Ne'ebé tenke ser. Ne'e dapur mak ne'e, fo'er loos guys. Aman bonitu mak ne'e, bonitu, bonita. Ne'e kuartu fo'er, kondisaun fo'er loos guys. Karpet. Ai, ne'e orsida mak halo tiha lai ida. Oke. Guys, ne'e hasil pinta. Liman sira, liman ain sira kór mutin hotu, guys. Bintik-bintik mutin hotu. Ne'e liman ain sira mutin hotu. Hai guys, jadi foin loron limpeza sampah mak ne'e. Kolen loos ona, sampah barak hanesan. Agora selesai mós konta. Ne'e sampah barak loos. Ada sampah, guys, barak. guys, maafkan jerawatku yang satu ini sama yang ini. Sorry, jerawat rua, guys. Sembuh, terus komprende de'it ona, guys. Saida mak akontese. Hai guys, jadi ohin jam hira karik, jam 7 tiha ona, hamoos ne'e ha'u husi jam 12. Pinta hotu, halo kuartu laran. Oh ya, ohin pinta ne'e la'ós ha'u mesak sih. Foin ha'u husu ajuda hotu husi kolega. Buat muda kama sira, ha'u husu ajuda hotu kolega sira. Pois tada! Foin jam 7, foin daudaun ne'e mak hotu, tanba barak para mate, fo'er mós barak para mate, buat barak mak halot. Husi dapur, hard-cutting, barak mak halot, guys. Jadi, be naran sá tiha ona, agora ha'u fó-hatudu ne'e hasil husi ha'u-nia kuartu laran de'it. Jadi, agora fó-hatudu de'it mak ha'u-nia kuartu, kuartu kos. Tanba kalan tiha ona ne'ebé kuartu kos de'it ona. Depois sala vizita, ho dapur, ho tan hard-cutting, depois de'it, depois mak halo kos tour, oke? Iha vídeo selanjutnya, guys. Se imi hakarak ha'u halo kos tour, ha'u sei halo. Ne'e ha'u sei fó-hatudu hotu husi ha'u-nia kuartu, dapur, sala vizita, varanda, ho hard-cutting. Maibé sementara agora kuartu laran de'it, guys. Keta hirus. By the way, guys, thank you for 1000 subscribe. Obrigadu barak ba 1000 subscriber. La nyangka. Obrigadu barak, ha'u la hatene tan atu ko'alia saida ba imi. Ha'u só obrigadu barak de'it ba imi, guys. Depois, keta haluha request pasti atu halo, maibé kleur uitoan karik. Tanba ha'u mós sibuk hotu ba ha'u-nia kuliah. Mungkin vídeo ne'ebé imi react ne'e atu halo mós kleur uitoan tanba ha'u agora sedang dalam proses skripsi, guys. Jadi sibuk uitoan. Entaun mungkin halo vídeo mós uitoan-uitoan de'it. Obrigadu barak, guys, ba 1000 subscriber. Aduh, terus ini. And keta haluha like, comment, share, and subscribe. See you in the next video.